كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Ткъа вай тахана, ин ша Аллаху таӀала, дуьйцур ду масхь дарх лаьцна, тӀаккха шийла хаьа вайна тӀе нисделла. Иштта цунца цхьаьна иштта нисделла вай масхь дар, дакъа дийцар. Ткъа масхь дар доцца, цу масхь дарах лаьцна хьахор ду вай. Ткъа и масхь дар, диъна и мегаш хилар. ТӀаккха единогласное мнение Ӏелимнийн эр ду-кх вай. Массо а Ӏелимнийн барт хилла хӀума ду иза. Ибн Мунзирс боху Авсат олуш долчу жайни чохь: «وأجمع كل من نحفظ عنه من أهل العلم وكل من لقيت على القول به». Вай шайгара Ӏилма Ӏамийна болуш болу, шайна дуьхьал мел кхетта болуш болу Ӏелимнийн массеран а барт хилла хӀума ду хьуна баха. ТӀаккха масхь дар иза мегаш хилар. Иштта Нававис баха: «ومذهبنا ومذهب العلماء كافة جواز المسح على الخفين في الحضر والسفر». Вай мазхӀаб а, то есть ШафиӀи мазхӀаб, иштта кхиболу Ӏелимнийн мазхӀабаш а, массеран а иза масхь дан мегаш хилар ду хьуна шина маьхьсина тӀе, цӀахь волчунна а, некъахь волчунна а. ТӀаккха цхьаболу Ӏелимнаха хӀара масхь дар Ӏакъидат жайнашкахь далийна. И далор бахьана хӀун ду, хӀунда аьлча цхьаболу бидӀат охӀлана, хавариж, масалана, хилап луйна. Иштта шииташа а цара а хилап луйна иза хьокъехь. Ну, церан хилап ло цхьа а чот лоруш яц цара хилап ло йичи я ца йичи. ТӀаккха маьхьсе эцу тӀе масхь дар, и мегаш хилар дукха дийцина, тӀаккха единогласное мнение ю иза, иштта дукха сахьабашкара схьаделла асарш, дукха хьадисаш схьаделла цаьргара. ТӀаккха имам Ахьмадса, АллахӀ къинхетам бойла цунах, аьлла: «ليس في نفسي من المسح شيء فيه 40 حديثا عن النبي صلى الله عليه وسلم». Эцу масхь дар хьокъехь цхьа а дона шеко яц шен боху мегаш хиларгахь. ХӀунда аьлча элчангара хьаделла 40 хьадис ду цу хьокъехь. Хьасанул Басрис аьлла: «حدثني 70 من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أنه مسح على خفيه». Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, 70 сахьабичо дийцина шега, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, маьхьсеш тӀе масхь динера аьлла. Тай масхь дар рухса ю иза, вайна АллахӀ Дала бина аьтто бу иза. Иза рухса олуш аьтто бу иза вайна АллахӀ Дала бина болуш болу. ТӀаккха иза масхьанна шен бехкамаш бу, боцца и бехкамаш хьахор бу вай. Боцца и бехкамаш хьахор бу вай, цул тӀаьхьа хӀора хьадис хьадалош дуьйцур ду вай. Дуьххьарниг и маьхьсеш ахь тӀеюхна хила еза, ламаз эцна а волуш. ШолгӀа болу бехкам, и маьхьсеш магийна маьхьсеш хила еза уьш. Маьхьсеш хуьлийла уьш, я маьхьсеш санна йолу кхин хӀума хуьлийла иза, я носкеш хуьлийла уьш. ТӀаккха иштта шолгӀа болу бехкам иза мегаш хила еза. Мегаш хила еза бохург ду, то есть хьанал хила еза иза. Я наджасатах йина хила а ца еза, я наджасат йолу цӀоканах йина хила а ца еза, я нехан лачкъийна хила а ца еза, я даре хила а ца еза божаршна нахана. ХӀунда аьлча даре, шолка божаршна нахана лело мегаш доцун дела. Иштта йила фард йолуш йолу меже хьулйина хила а еза уьш. Йина фард йолуш йолу меже, йила фард йолуш йолу меже, меттиг эр ду-кх вай кога тӀехь, иза хьулйина хила а еза иза. ТӀаккха шен хан кхочуш хила а еза цунна. То есть шен масхьа дан хан хила а еза цунна, хан дӀаяьлла хила ца еза цунна. ХӀинца цу хьокъехь даьхкина долу хьадисаш хьахор ду вай. عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه, МугӀират бин ШуӀбата баха: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم. Элчанца цхьаьна цхьаьна вара ша. Элчанца цхьаьна вара ша, فتوضأ, цо ламаз ийцира. فأهويت لأنزع خفيه. Цунна ши маьхьсий дӀаяккха, и когаш шайн тӀекхочучу хенахь, ши маьхьсий дӀаяккха, иштта охьатаьӀира ша. قال, элчано элира. فقال, элчано элира, عليه الصلاة والسلام: دعهما. Ӏаддита и ши маьхьсий, فإني أدخلتهما طاهرتين. Баккъалла ша эцу шин кога тӀе йохна и ши маьхьсий, и ши ког биллина а болуш. То есть ламаз эцна а волуш. فمسح عليهما, цул тӀаьхьа масхьа дира цо цу тӀехула. Эцу шин маьхьсий тӀехула. Иштта дийцина, أن النبي عليه الصلاة والسلام, элчано масхьа дира аьлла, مسح أعلى الخف وأسفلها. Маьхьсеш тӀехула масхьа дира цо, бухахула а масхьа дира цо. Иза тӀаккха Ибн Хьаджарс боху: وفي إسناده ضعف. ХӀара хьадис цепочка цуьнгахь гӀийлалла ю. То есть хӀара хьадис гӀийла ду. ТӀаккха достоверный дерг, иза кхул тӀаьхьа догӀун дерг ду. Цигахь билгалдер ду, элчано, عليه الصلاة والسلام, масхьа муха дира. ТӀаккха масхьа дар нагахь санна хьан маьхьсий тӀейоьхна елахь, ши носки ламаз карахь а долуш тӀейоьххехь, тӀаккха масхьа дар гӀоле ду, и носкеш дӀа а яьхна, я и маьхьсеш дӀа а яьхна масхьа дечул. ХӀокху хьадисо гойту вайна дуьххьара болу бехкам, ахьа и маьхьсеш тӀейохучу хенахь хьан ламаз карахь хила дезаш хилар. Кхоччуша ламаз карахь хила дезаш ду хьан, ламаз эцна а волуш тӀейоха езаш ю хьан. ХӀунда аьлча элчано аьлла дела, عليه الصلاة والسلام: فإني أدخلتهما طاهرتين. И ши ког билла а болуш, тӀейоьхна ша ши маьхьсий. То есть ламаз кхоччуш эцна ваьлла а волуш тӀейоьхна ю и маьхьсеш. Цундела ахьа ламаз, масалан, эца а эцна, я, масалан, когаш, ши ког билаза бисина, масалан, маьхьсий тӀейоьхна-кх. Цу тӀехула масхьа дан мегий, ца мега, хӀунда ламаз эцна хьан доцан дела. Цундела кхоччуш ламаз эцна хила дезаш ду. Кхоччуш ламаз эцна хила дезаш ду. ТӀаккха и цхьаболу Ӏелам наха аьлла, нагахь санна стага цхьа ког била а биллина, масалан, ламаз оьцуш ву хьо, хьайн носкеш охьаяьхна, я хьайн маьхьсеш охьаяьхна, правый ког била а биллина, хьо билла ма ваьллехь, сразу тӀеюьйхи-кх маьхьсе. Цул тӀаьхьа хьайн левый ког била а биллина, араван ког била а биллина, эццахь тӀеюьйхи тӀаккха важа маьхьсе. Иштта хьолехь масхьа дан мегий те аьлча, цхьаболу Ӏелам нах ца мега аьлла. ХӀунда? ХӀунда аьлча элчано, عليه الصلاة والسلام, ша и шиъ ког биллина болуш тӀейоьхна иза аьлла. Цо гойту вайна хьо ламаз, ша долу и ламаз эцна ваьлла хила везаш ву хьо. То есть цхьа ког била а биллина, хьо цхьа ког биссина волуш ламаз эцна ваьлла ма ваций хьо, баха цара. Цундела хьо ламаз эцна ваьлла хила везаш ву боху. Ахь правый ког била а биллина, цхьа маьхьсий тӀейоьхча, важа ког била а биллина, юха важа маьхьсий тӀейоьхчи, тӀаккха ахь полностью ламаз эцна а ваьлла тӀейоьхна яц иза боху. Цундела цу тӀе масхьа дан ца мега баха хӀокху хьадисо, элчано, عليه الصلاة والسلام, ламаз эцна а ваьлла тӀейоьхна хилар гойту иза баха. ТӀаккха цундела иштта хьолехь хӀун дан деза боху цо, правыйниг юханехьа дӀа а яьккхина маьхьсе. Юха цхьаьзза била а биллина, цул тӀаьхьа тӀеюха еза иза баха. Шен кхоччуш хилийтархьама и ламаз эцар. Ткъа цхьаболу Ӏелам наха, царах ву Ибн Таймия, иштта цхьа риваят имам Ахьмадера а ю иза, делахь чӀогӀа дерг важа риваят ю, цо хьахийнарг. Иштта и мегаш хилар Ибн Таймияс а, Ибн Хьазма а, Ибн Мунзира а баха, нагахь санна цо иштта тӀейоьххахь уьш, правый ког била а биллина цхьа носки тӀейоьхна, важа левый ког била а биллина юха цхьа носки цо тӀейоьххахь, мегар ду аьлла цара цу тӀе масхьа дан. ГӀоле дерг хӀун ду аьлчи, шеко яц, ихтилаф юккъера аравалар ду, разногласие юккъера аравалар. Хьайн полностью ламаз эцна ваьлчи, тӀаккха тӀеюха ши носки елахь, ши маьхьсий елахь. Иштта и тӀеюхуш йолу маьхьсий, иза хила еза, цӀена вай ма-аллара, нажасат йоцуш хила еза иза. Нажасат йоцуш хила езаш ю иза, и маьхьсеш. ТӀаккха хьакхий цӀоканах йиний, я жӀаьлий цӀоканах йиний йоцуш. Иштта, масалан, боршнеха, царна шёлковый хила езаш яц иза, даре хила дезаш дац. Иштта тӀеюхуш йолу носкеш, уьш ша прозрачный хила езаш яц, хьан бухара чӀор а гуш. ЧӀор ца гуш, хьан чӀор бос хьулбеш хила езаш ю хьан тӀеюхуш йолу носкеш, масхьа деш йолу. ТӀаккха масхьа дар носкеш тӀехь мегаш хилар имам Ахьмада схьаделла цу хьокъехь риваяташ, иштта хьадиса. Иштта нагахь санна стаг, масалан, масхьа а дина, и масхьа динчул тӀаьхьа цу тӀехула кхин а носкеш юьйхи-кх цо. Я, масалан, оцу маьхьсеш тӀехула кхин цхьа маьхьсеш юьйхи цо. Я маьхьсеш тӀехула мачаш юьйхи цо. Цо эцу тӀехула йоьхначарна тӀехула масхьа дан мегий я ца мегий аьлча. Нагахь санна цо и, масалан, носкеш тӀе юьйхи ас, масхьа а дина, сайн первый тӀе юьйхина носкеш. Юха цу тӀехула кхин цхьа пара носки юьйхи-кх ас. Я цу тӀехула, масалан, мачаш юьйхи ас. Я, масалан, маьхьсий юьйхи ас. ХӀуъа йоьхна, цу тӀехула кхин цхьа тӀе юьйхи-кх ас. ТӀаккха иза тӀехула тӀе йоьхначун масхьа, ас и тӀехуланиг тӀе юхучу хенахь хьан ламаз карахь дацара-кх сан. Эцу хьолехь дан мегий тӀаккха масхьа аьлча, Ибн Къудамас боху: لا يجوز المسح عليهما بغير خلاف، لأنه لبسهما على حدث. Цаьршинна тӀе тӀехула тӀе йоьхнарг, ахь тӀе юхучу хенахь хьан ламаз карахь ца хиллехь, цу тӀе масхьа дан мегаш ца хиларна, цхьа хилаф яц хьуна боху, хӀунда аьлча цо и шиъ тӀе йоьхна ламаз карахь доцуш, тӀе юхучу хенахь ламаз карахь хила дезаш дара. Ткъа нагахь санна цо тӀе йоьххехь уьш, ламаз карахь долуш, тӀаккха цу тӀе масхьа дан мегаш ду. Ахь цу тӀе масхьа дичи, тӀаккха иза масхьан хьукма тӀехула йолчара схьаоьцуш ду. ТӀехула йолчара схьаоьцуш ду иза, ахь тӀехуларниг дӀаяьккхича, бухарниг дӀаяьккхина йолуш санна лорур йолуш. ТӀаккха иштта цу маьхьсеш, и ког ахь йила, била ваджиб болуш болу, фард болуш болу и ког ламаз оьцучу хенахь, мича кхаччалц бойла вай иза дӀадаханчу дарсашкахь? Иза хӀокху вай кога хьаьркаш, хьакъалгаш йолчу кхаччалц. Иза чу а лоцуш, и била безаш бара-кх вай и ког. Иштта уьш хьулъеш хила езаш ю маьхьсеш. И ши даьӀахк, масалан, цара лахахь елахь, цу тӀе масхьа дан ца мега. Цундела уьш хьулъеш хила езаш ю иза, маьхьсеш. ХӀунда аьлча йиларан метта хӀоьттина ма яй и маьхьсеш. Ткъа йиларан, ахь ши ког биларан метта хӀоьттина долу хӀума иза хьулбеш хила езаш ю. Йила ваджиб йолу, йила фард йолу меже хьулъеш хила езаш ю. ТӀаккха наггахь, масалан, Ӏуьрг долий хуьлу, тӀеюьхна маьхьсий хуьлийла и, я носки хуьлийла. ТӀаккха мегар дуй техьа царна тӀехула масхьа дан? Цигахь Ӏелимнехан масийтта дош ду, разногласие ю цигахь. ТӀаккха цхьаболу Ӏелимнаха, нагахь санна ког цунна гуш балахь, цу тӀе масхьа дан мегар дац аьлла, цунна ког гучубаьллахь. Иза имам Ахьмадан дош ду цхьаъ, ШафиӀис аьлла иза. Ког гуш боцуш хила йиш ма яй Ӏуьрг, масалан. Ког гуш ца хилчахь мега аьлла. Нагахь санна когах Цхьа хӀума гучуяьлчи, масалан, ког, масалан, пӀелг гучубаьлча. Иштта хьолехьа цхьаболу Ӏеламнаха, имам АвзаӀис аьлла иза, и гучуяьлла йолу меже, иза когах, масалан, пӀелг, и буьлур бу, кхидӀа масхьа дийр ду. КхоалгӀа долу дош, цу хьокъехь нагахь санна, и етта йолу хӀума, я етта йолу меттиг, я хьуьрг даьлла йолу меттиг, кӀеззиг хӀума елахь, ког хьан гучуболуш йоцуш, тӀаккха мегар ду цу тӀе масхьа дан аьлла. Амма нагахь санна цхьа инзаре доккха, йоккха йома елахь, етта, тӀаккха мегар дац аьлла. ДоьалгӀа долу дош, нагахь санна, и маьхьсий етта, масалан, цу чу цхьа пӀелг я ши пӀелг гучубаьллахь, масхьа дан мегар ду аьлла. А нагахь санна кхо пӀелг гучубаьллахь, тӀаккха уже масхьа дан мегар дац аьлла. Иза Абу Хьанифа, цуьнан мазхӀабехь болчу Ӏеламнехан а дош ду. Ткъа пхоьалгӀа дерг, иза хьан кога тӀехь лаьтташ мел ю, и носкеш, я и маьхьсеш. Ахь цхьана хӀуманца дӀайихкина а йоцуш, масалан, хьан тӀейохуш лаьтташ ю-кх уьш, Ӏуьрг даьлла елахь а, мегар ду боху цу тӀе масхьа дан. Суфьяну Саврис боху, иштта Ӏуьрг даьлла йолу маьхьсен я носкен масхьа дан мегий аьлча, цо аьлла: «امسح عليهما ما تعلقت به رجلك». Ахьа царна тӀе масхьа де, хьан кога тӀехь уьш лаьтташ мел ю, то есть ваьхьа эгаш мел йоцу. И Ӏуьрг даьлла елахь а. «وهل كانت خفاف المهاجرين والأنصار إلا مخرقة مشققة مرقعة؟» Ансарший, мухӀажирший, церан маьхьсеш, этӀа а этӀа, Ӏуьргаш девлла, йоманаш летийна бен хилий, то есть иштта ма хилла церан ша боху. Ибн Мунзирс боху: «وبهذا القول أقول», хӀокху дашца олу аса а боху. Суфьян Саврис санна, Ӏабдулла бин Мубарак, Язид бин ХӀарун санна. Иштта цара аьлларг олу хьуна аса а боху. «لأن النبي صلى الله عليه وسلم لما مسح على الخفين», хӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, маьхьсеш тӀе масхьа динчу хенахь, иштта цо масхьа дарца пурба а деллачу хенахь, цу маьхьсеш бохуш долчу юкъа догӀу хьуна ша мел йолу маьхьсе дакъа, цуьнан вид. Маьхьсе мел олуш долу хӀума боху цо. «فالمسح عليه جائز على ظاهر الأخبار». Схьагучу суьртехь долуш, деана долчу хьадисашкахь цуьнан тӀехулара маьӀнашца вай тӀетевжичи, мегаш хилар гойту хьуна боху. Схьаэца, тӀаккха масхьа дан а, схьагучу суьртехь я чӀогӀа дерг а, етта елахь а масхьа дан мегаш хилар гойту хьуна цо боху Ибну Мунзирс. Иштта Ибн Таймияс, АллахӀа къинхетам бойла цунах, мегар ду аьлла, етта йолу носке я етта йолу маьхьсе, цунна тӀехула масхьа дан. Цунах маьхьсе мел олу. ТӀаккха цунах маьхьсе ца олуш, цхьа тряпкан вид а, иза, масалан, тӀейоьхуш тӀаьхьа ца лаьтташ, эс хьоле яьхча-м, тӀаккха цунах маьхьсе ца олу, Ӏуьрг хилчи ца хилчи, тӀаккха цунах масхьа дийр дац. Амма ша лаьтташ ю иза, но далахь жима даьлла Ӏуьрг ду, я иштта хьал далахь мегар ду боху Ибн Таймияс. Иштта Ибн Мунзирс, иштта Суфьяну Саврис. ТӀаккха таханлера болу Ӏелимнана юкъа Ибн Ӏусайминс толийна и дош. ГӀоле дерг хӀун ду? Шеко яц, гӀоле дерг, дуьззина дерг иза маьхьсе цхьа Ӏуьрг даьлла ца хилийтар, тӀейоьхна йолу носке Ӏуьрг даьлла ца хилийтар ду. Иза Ӏелимнехан разногласие яра вай хьахийнарг, цундела гӀолехь дерг, чӀогӀа дерг лардеш хьаэца деза бусулба стага. Нагахь санна, цхьана стага маьхьсе тӀе Ӏуьрг даьлла долушехь, цо масхьа дичи, хьан ламаз кхочуш ца хилла хьуна хӀара бохур дац. ХӀунда аьлча вайна ма-гарра Ӏелимнехан разногласие долуш вопрос ду иза, хӀоранна а шен-шен далил долуш. ТӀаккха далил агӀора хӀумма а гӀийла дац иза. وعن علي رضي الله عنه قال، Ӏелас аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «لو كان الدين بالرأي لكان أسفل الخف أولى بالمسح من أعلاه». Ӏелас боху, хӀара дин хетарца далахьара, эс маьхьсе буххал масхьа дарра тӀех хьакъ хир дара хьуна боху тӀехула дечул а. Вайна, вайн хетаршца вай лелаш далахьара, хӀунда аьлча кога айра ма дай сиха бехлуш дерг. Цу тӀе масхьа дан дезаш дара-кх вай, вай хетарца вай дуьстича. Цундела хӀара дин хетаршца дац боху, моттаршца дац иза. وقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح على ظاهر خفيه. Суна гира хьуна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, маьхьсий тӀехула масхьа деш гира хьуна шена. ХӀокху хьадисо гойту вайна маьхьсеш цу тӀехула масхьа дан дезаш хилар. Бухахула дан дезаш дац иза, тӀехула масхьа дичхьана кхочуш ду иза, бухахула куьйгаш хьекха дезаш доцуш. ТӀаккха и муха хила дезаш ду хьуна аьлчи, кога пӀелгаш тӀе, хьайн куьйга пӀелгаш тӀе а дохкий, жимма дӀасадаржийна а долуша, иштта эцу маьхьсеш тӀехула хьалхьокху ахьа и куьг тӀада а дай. Ткъа Ӏелим наха цигахь хьалха аьтту хьакха деза я левый хьакха деза аьлча, разногласие ю. Цхьаболу Ӏелим наха хьадисан тӀе а тевжина, вай дуьххьара дийцина долчу хьадисан тӀе а тевжина, шиъ а цхьаьний хьокхур ду аьлла. Шиъ а цхьаьний хьокхур ду аьлла. Шинний кога тӀе цхьаьний масхьа дийр ду аьлла. Ахь цхьаъ вукхул хьалха баьккхичи, цхьа а ишкал йолуш, проблема йолуш хӀума дац иза. Иштта Сафван бин Ӏассалис баха, АллахӀ реза хуьлийла цунна: كان النبي صلى الله عليه وسلم, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, يأمرنا, омар дора цо тхоьга, إذا كنا سفرا, тхо некъахь хилча, тхо некъа девлла долуша, тхо мусафирш долчу хенахь омар дора цо, ألا ننزع خفافنا ثلاثة أيام ولياليهن، ولياليهن аьлла, ولياليهن аьлла, ولياليهن аьлла дена. ТӀаккха кхаа дийнаххьий, кхаа бусий, тхо некъахь долчу хенахьа, уьш цу тӀе, эцу маьхьсеш тӀе масхьа де олий омар дора цо. ХӀокху хьадисо гойту вайна, некъахочунна, некъа ваьлла волчу стагана маьхьсеш тӀе масхьа дан мегаш йолу хан кхо дей, кхо буьйсий, кхо сутка хуьлу иза. إلا من جنابة ولكن من غائط وبول ونوم. ТӀаккха маьхьсеш дӀаяха езаш яц стаг, шен доккха гӀуллакх хилчи, доккха гӀуллакх цо дичи, я хьатӀа гӀуллакх дичи, я вижина хьалагӀеттичи, маьхьсеш дӀа а яхна, хӀан-хӀа. Шен ламаз эцча, шен ламаз эций, оьцуш йила езаш йолу меженаш йила а юьлий, маьхьсеш когаш била тӀе ма кхаьччехьа, масхьа дичхьана ваьлла иза. Хьо вижинчера самаваьллехьа, коьртаниг а, хьайн маьхьсеш а, хьайн ламаз карахь долуш, тӀейоьхна хилчхьана. Иштта кхиболу бехкамаш, эцу маьхьсешкахь хила безаш болу, я носкешкахь хила безаш болу хилчхьана. Амма إلا من جنابة, амма лийчар тӀедоьжчи, фарз лийчар тӀера доккхучу хенахь, тӀаккха маьхьсеш дӀаяха еза. Цу тӀехула масхьа дича кхачам бац, эццехь масхьа духуш ду, маьхьсеш дӀа а яха, когаш дила а дуьллуша лийча веза. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: Ӏелас аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цунна: جعل النبي صلى الله عليه وسلم ثلاثة أيام ولياليهن للمسافر. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хан туьйхира масхьа дан мегаш йолу, хан билгалъяьккхира некъахочунна. Иза кхо дей, кхо буьйсий. ويوما وليلة للمقيم. Цхьа дей, цхьа буьйсий цӀахь волчунна. يعني في المسح على الخفين. То есть маьхьсеш тӀе масхьа дан магийна хан яра иза. ХӀокху хьадисо билгалдоккху вайна маьхьсеш тӀе масхьа даран барам, цуьнан хан мел ю. Дукхахболу Ӏелам наха билгалдаьккхина хӀокху хьадисца догӀуш дерг иза чӀогӀа хилар. Некъахочун кхо дей, кхо буьйса ю, цӀахь волчунна цхьа дей, цхьа буьйса ю. Ткъа и хан дӀа маца йолалуш ю техьа аьлчи, цигахь Ӏелам нехан разногласие ю. Делахь а вай и йолу разногласиеш хьехор яц. ТӀаккха Со тӀетевжаш верг эцу масъала тӀехь а эр ду аса иза, Ахьмад бин Хьанбали мазхӀаб ду. Задул Мустакъниъ олу жайни чохь баха: «من حدث بعد لبس». Цунна хан дӀайолало, хьала ахь тӀейоьхначул тӀаьхьа, ламаз карардаьллачул тӀаьхьа. Масалан, ахьа, хуьлуьйтур вай 4 даьлча тӀеюху маьхьсеш еш. Цул тӀаьхьа 10 даьлча ламаз карарделира хьан. Вот 10 даьлча ламаз карарделира хьан, и ламаз хьан карардаьлла долуш долчу хенна, эцу хенна дуьйнага дӀайолало хьан. Вукху дийнахь 10 даллалц маьсхьа дан мегаш ду хьуна. Эцу хьайн маьхьсеш тӀе е нускаш тӀе. Ткъа цхьаболу Ӏелам наха: «من أول المسح بعد الحدث», аьлла, ламаз карардаьллачул тӀаьхьа, масхьа динчул тӀаьхьа, дуьххьара масхьа динчул тӀаьхьа дӀайолало и хан аьлла. Цунна кеп муха хуьлу, масалан, маьхьсеш тӀеюхе хьан, 10 даьлча ламаз карарделира хьан, 12 даьлча ламаз оьцучу хенахь масхьа ди-кх ахь. Хьайн ламаз карардаьллачул тӀаьхьа масхьа динчун тӀера дӀайолало боху цара хан. То есть вукху дийнахь 12 даллалц хуьлу-кх иза. Делахь вай тӀетевжаш дерг иза ламаз карардаьллачул тӀаьхьа дӀайолуш хилар и хан. Ткъа Нававис иза и дош, ламаз карардаьллачул тӀаьхьа, маьхьсеш тӀейоьхначул тӀаьхьа, ламаз карардаьллачул тӀаьхьа, цу хенахь дуьйна дӀайолуш йолу аьлла, иза Шархьул МухӀаззаб аьлла долу жайни чохь жумхӀуршка дина иза, дукхахболу Ӏелам наха аьлла иза. Ткъа масалан, ламаз эцахь, хьайн маьхьсеш тӀеюьйхихь, 12 даьлча ламаз карарделира-кх хьан, масалан. Уьш тӀейоьхча дуьйна дӀа, 12 даьлча ламаз карарделира хьан, хӀинца эцце дӀайолуш ю-кх хьан и хан, вукху дийнахь 12 даллалц масхьа дан мегаш ду-кх хьан. ХӀинца тахана тӀеюьйхихь, 12 даьлча ламаз карарделира хьан, масалан, маьхьсеш тӀейоьхначул тӀаьхьа хан дӀайоьллира хьан масхьа дан мегаш йолу. Цу масхьа деш хьан вогӀуш, кхана, масалан, кханенга вели хьо, 12 даьлча, уже дӀа ма елина хьан хан. ХӀинца маьхьсеш дӀаяха езаш ву-кх хьо, хӀунда аьлча хан дӀаяьлча масхьа дохуш ду. ХӀинца и хан дӀаяьллачул тӀаьхьа, хан дӀаяьллачул тӀаьхьа, эцу маьхьсеш дӀаяххахь, я тӀаьхьа йитинахь, хӀинца и ламаз дугӀу хьан я ца дугӀу ахь, ламаз керла эца деза ахь я ца деза ахь, я когаш билча хьан кхачам бу, я хӀума дан ца деза. Дуьххьара Ӏелимна, дуьххьара долу дош цу хьокъехь разногласий. Цо ши ког билча хьан кхачам бу баха. Иза Абу Хьанифи мазхӀаб ду, Суфьян ас-Саври, цуьнан дош ду иза. ТӀаккха иштта ШафиӀи мазхӀабехь дош ду иза. ШолгӀа долу дош, иза ламаз юха эца деза цо баха. Полностью ламаз юха эца деза цо. Иза Зухрис баха, Абу Лайлас баха, АвзаӀис баха, Хьасан бин Салихьс баха, Исхьакъ баха, имам Ахьмадера цхьа риваят ю иза. ТӀаккха иза муӀтамад лоруш ду, то есть чӀогӀа дерг лоруш ду иза имам Ахьмада мазхӀабехь. КхоалгӀа долу дош, нагахь санна, цо ши ког, и маьхьсий шен хан дӀаяларца царна сразу биллехь, тӀаккха ши ког билча хьан кхачам бу боху цо. Амма цо хан дукха тӀаьхьатеттинехь, тӀаккха ламаз юха эца деза цо баха. Иза Маликс, Лайс аьлла. ДоьалгӀа долу дош, цо цхьа а хӀума дан ца деза баха. Хан дӀаяьллехь, цунна ламаз карара ца даьлла баха. Я когаш дила а ца деза цо, я ламаз юха карла, ламаз юха карла даккха а ца деза цара баха. Иза Хьасанул Басрис аьлла, Къатадас аьлла, Ибн Мунзир хаьржина дош ду иза. Иштта Ибн Таймияс а хаьржина дош ду иза. Ибн Ӏусайминс хаьржина дош а ду иза. ТӀаккха гӀолехь дерг, эц ша далил агӀора хьаьжча вай, хӀара тӀаьххьара долу дош чӀогӀа ду, шеко яц цу тӀехь. ХӀунда аьлча ламаз карара даларна цхьа далил деза, цигахь билггал далил дац. ТӀаккха и ламаз карла эца деза бохуш дерг а, иза ша къияс агӀор хьаьжча, иза чӀогӀа ду, тӀаккха иза гӀийла дац цу хьокъехь. Цундела эцу разногласи юкъара араволуш Ӏелимнех, стага шен ламаз, шен масхьа дан хан дӀа ма яьллехь, шен ламаз цо полностью юхаэцчи, дика хир ду иза, гӀоле хир ду иза. Иза муӀтамад чӀогӀа дерг ду имам Ахьмад мазхӀабехь. ТӀаккха юха жима доцца хьахадо вай иза муха дара вай дуьйцуш дерг. То есть масхь тахана 12 даьлча, масалан, тӀеюьйхехь, то есть 12 даьлча уже маьхьа ешахь тӀеюьйхначул тӀаьхьа ламаз карара делехь, юха кхана 12 даллалц масхь деш ву кхо, масалан, цу тӀе. Ну, кханенга велахь хьо 12 даьлчул тӀаьхьа уже масхь дан хан дӀа ма елина. Вот эццехь дара вай дуьйцуш дерг и разногласи шайга. ГӀоле дерг хьайн хан дӀаяьлчи, хьайн маьхьа еш дӀа а яьхна, полностью ламаз эца ю хьайн маьхьа еш тӀеюьйхичхьана ду. ТӀаккха, Ӏала кулли хьал, Ӏелимнех разногласи йолуш вопрос ду иза, хӀоранна а шен далил ду. Цхьана Ӏелим стаганна тӀе а тевжина, и тӀаьхьаваьлчи, тӀаккха цунна инкарлонаш еш хӀума лелор дац вай. ТӀаккха некъа ваьлла волуш волу стаг, нагахь санна хьарам некъ лаьцна воьдуш и валахь, цунна мегар дуй техьа масхьа дан аьлчи? Хьанбали мазхӀаб а, тӀаккха ШафиӀи мазхӀаб а, мусафир, араваьлла волуш волу мусафир, и некъ цо арабаьккхина болу хьанал некъ хила безаш бу иза, хьарам некъ боцуш. Хьарам некъ балахьа, цунна мегаш дац цу тӀе масхьа дан. ТӀаккха цхьаболу Ӏелимнаха аьлла, цӀахь волчун санна мегар ду цунна некъахь валахь, амма мусафир волчун санна мегар дац аьлла. Цхьаболу Ӏелимнаха, ШафиӀи мазхӀаб ду иза, вообще мегар дац аьлла, то есть ШафиӀи мазхӀабехь цхьаболу Ӏелимнаха аьлла, вообще мегар дац цунна масхьа дан аьлла. Цундела некъа ваьлла волуш волу стага цунна некъ хьанал хила безаш бу. То есть хьарам некъ эцна воьдуш хила везаш вац иза. Хьарам некъ эцна воьдуш валахьа, цунна мегар дац боху. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.